Menyadi dalam Kristus, bisi ke enda nuan ngasaika penusah lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan? Bisi ke enda nuan ngasaika diri empu nyamai lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan? Enti tua mereti enggau lebih dalam, iya ke nyamai dikespe tua nya tadi laban tua nerima semaya Tuhan. Tua nerima nama utai enggi Tuhan ti udah bisi ba Jesus. Utai enggi Tuhan nya iya nya Jesus ti diberi ngagai nuan enggau aku. Nama-nama utai ke bisi Tuhan dikembuan Jesus lalu dikembuan ke nuan mega lebuh nuan tetemu ke iya. Lebuh nuan ngiga lalu tetemu ke iya, anang enda ingat Matthew bab tujuh ayat tujuh, pinta nuan deka nerima, ketuk pintu, pintu deka dibuka, giga nuan deka nemu, giga meh enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Menyadi dalam Kristus. Utai ke disemaya ke Tuhan tu tadi endang untuk anak iya, endang untuk orang ke dipilih. Amen. Tang kingat dalam tu ngereja ke pengawa Tuhan, ah dia tu bisi penanggul, dia tu bisi pemerinsa. Nama kebuah? Tua bisi munsuh. Nya munsuh Tuhan, munsuh tu mega. Nya utai ke enggai Tuhan, utai ke enggai tu mega. Nya utai ke ka Tuhan, utai ke ka tu mega. Nuan enda tau nak nemu prinsip nya. Prinsip nya iya nya leka jaku Tuhan tadi. Nuan mega enda tau nak nemu nya. Menyadi dalam Kristus, lebuh nuan nemu baka ni gaya Tuhan tu bekereja, nuan deka bejako berapa lama pan laban prinsipal tauka chara-chara tauka pengelandik ti diberi Tuhan ngagai nuan nya tadi bisi level iya empu ngagai siko-siko orang. Nya meh tua enda tau ne bisi champur tangan enggau Tuhan. Tuhan enda milih orang sempurna. Laban kitai tu enda sempurna, semua kitai tu udah ngelaban Tuhan magang, ngindik pala Tuhan magang. Indah ba Bup Kudus pun madah, domba aku udah tesat. Aku enda tau nak nurun, ku iya madah. Amen. Nyadi aku enda tau nak nurun. Aku enda tau nak masuk dalam creation ku empu. Lalu aku diberi nama Jesus nengah Roh Kudus menyadi dalam Kristus. Kitai semua nemu nya. Amen. Nyadi ditu, enti tu meratika enggau amat, nyamai kena bala sida orang ke dipilih Jesus ba New Testament nya tadi, nyamai kena sida ngereja pengawa. Enda nyamai. Bisi sekeda enta deh enti tu meratika John Pembaptisa dipumpung re pala. Bisi sekeda enta deh mati. Bisi sekeda enta deh ngelaban Tuhan empu. Ngelaban Jesus, Judas Iskariot, Tuan berati kia. Selama-lama iya begulai enggau Jesus, angkat lalu ngindik pala Jesus. Ukai Jesus enda ulih nepis, ukai Jesus enda ulih ngelaban. Indah ba taman Getsemani iya madah, Anang ngumbai aku enda ulih ngangauka malaikat aku bebelaban enggau kita tu. Tang enti utai nya nyadi ku iya, peneka Allah Taala enda nyadi. Ukai semina ba dalam aku, ba dalam kita pun enda nyadi. Laban aku datai nitihka nama utai disebut iya. Nya meh besaksi tentang aku, ku Jesus. Bereti kitai, maya nya Perjamuan Kudus. Udah nya, Judas Iskariot alu angkat. Tuhan aja nemu, Jesus aja nemu kini penunga iya. Amen. Udah nya sida iya besampi ba Taman Getsemani. Kitai nemu cherita nya. Indah nama nya the ultimate au ultimate word nama nya jaku Tuhan ti berkuasa semina tu aja apai enti ulih awak ke gelas tauka changkir tu lari ari aku reti nya apai enti ulih anang ngasuh ku ngereja pengawa tu. Nya reti iya tadi. Tang nama ku Jesus? Awak ke peneka nuan nyadi apai. Senang aja. Awak ke peneka nuan nyadi apai. Ukai peneka aku. Sehari tu nuan dituntung penusah ketegal jaku Tuhan. Sehari tu mega nuan berasai nyamai ati ngereja ke pengawa Tuhan. Kingat. Diatu kitai lebih ngagai pengawa ti ngasuh tua tu tadi tusah ati. Amen. Dini enda tua tusah ati sapa reti laban tua nya tua enda tau enda mesti ka merap Jesus tua mesti ka nyerah diri empu ngagai Jesus. Betul utai dia nama nya. Kati kitai madah struggle kitai. Au kadang nya tadi kitai struggle oh Tuhan tulung meh ko kitai. Enda salah kangau ke Tuhan kitai. Iya tetap ninga. Amen. Nyadi lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan tu tadi dalam pemerinsa. Amen. Nyadi kitai lebih fokus ngagai pengawa Tuhan ti ngasuh tua merinsa. Ambi ke chunto kitai meratika pemerinsa Paul nyadi rasul. Nya mai ngereja ke pengawa Tuhan silakan. Uhh kemari aku baru dah ngerai ku orang siko sehari tu aku ngerai ku uhh siko da. Kemari aku dah muru antu kemari. Enti nya ti kedeka nuan silakan. Enti roh kudus udah meri nuan pemeri roh silakan teruskan. Ukai reti nya nuan enda merinsa. Amen. Dalam pengawa kitai ngereja ke pengawa Tuhan ku aku tu, semua kitai deka merinsa. Iya ke disebut nyamai nya tadi, hadiah reti iya. Hadiah nya nganti kitai ba ujung. Ukai ke diatu, ba ujung bisi sekeda orang dalam ati iya nyamai ngereja ke pengawa Tuhan. Tang lebuh tua enggau mata fizikal tua, tua betemu enggau orang reti nya peperangan nya dia. Tusah tua. Nama kebuah ke munyi nya? Kadang-kadang nya tadi kita mansang di nya surut kita besampi kita puasa mansang baru surut kita besampi kita bepuasa anang defend au. Tua mesti ka nyerang. Tua tadi nyurut ke diri empu ukai ketegal tua badu nyerang. Ukai ketegal tua ka defend aja, tua surut reti iya tua nyedia ke diri baru. Laban tua baru. Kingat, Sitan iya enda ulih mati. Roh ti jai iya enda ulih mati. Iya semina deka diukum. Iya semina bejalai enggau masa yang terhad. Masa ke dipilih Tuhan semina Tuhan aja nemu. Mereti kitai pengujung dunya ku aku tu. Amen. Aaa nyadi nya topik ke bukai. Okey kitai nerus ke enggau penusah ngereja ke pengawa Tuhan. Kitai mereti ke Paul ti nyadi rasul. Aram kitai mereti ke ba dua Korintus bab satu ayat satu datai ke dua. Surat ari Paul, rasul Jesus Kristus, ulih peneka Allah Taala enggau ari menyadi kitai Timoti, ditujuka ngagai Eklisia Allah Taala di Korint, nyengkaum semua nembiak Tuhan di serata menua Akaia. Awakka Allah Taala ti Apai kitai enggau Tuhan Jesus Kristus meri kita berekat enggau pemaik. Meri kita berekat enggau pemaik. Amen. Tu surat ari Paul ditujuka ngagai Korint. Awak ke berekat Tuhan enggau pemaik iya bisi dikembuan kitai semua. Nyadi dalam Kristus, aram kita nerus ke iya. Dua Korintus bab 11 ayat 16 datai ke 27. Aku nandu baru perati ke manah-manah nama utai ke disebut Paul ditu eh ke nyadi rasul. Nama utai ke ditapi iya lebuh iya ngereja ke pengawa Tuhan, lebuh iya dipilih Tuhan, lebuh iya nyadi orang ti betul-betul betul-betul ba mata Tuhan iya ngereja ke pengawa Tuhan. Ji perati ke nama utai ke ditapi iya. Aram kitai merati ke. Dua Korintus tauka dua Korin bab 11 ayat 16 datai ke 27. Aku nandu nya baru. Anang orang ngumbai aku beli. Tang enti sema kita ngumbai aku beli, terima aja meh aku ke beli tu. Ngambika aku tau mega temegah mimit. Aku temegah tu ukai ari asuh Tuhan, tang ari pemeli aku empu, laban mayuh orang temegah ke utai ti dikereja dunya. Aku pen deka mega temegah laban kita gaga ati sabar enggau orang ke beli laban kita empu pintar. Kita sabar lebuh orang ngaga kita nyadi ulun tauka ngelakar kita tauka ngambi ulih ba kita tauka ngerigangka diri tauka nampar mua kita. Aku malu ngaku tu tang kami enda ulih natka nya. Tang enti orang berani temegahka sebarang utai, aku bejaku baka ku orang beli. Aku pen berani mega temegahka utai nya. Kati sida nya orang Hebrew? Aku mega orang Hebrew. Kati sida nya orang Israel? Aku mega orang Israel. Kati sida nya peturun Abraham? Aku mega peturun Abraham. Kati sida nya ulun Kristus? Aku bejaku munyi orang gila. Aku manah agi ari sida. Aku udah bebendar agi bekereja ke ari sida. Suah agi ari sida iya udah ditutup dalam rumah jil. Suah agi udah disipat, lalu suah nyau deka mati. Lima kali aku udah disipat orang Judah. 40 kali kurang siti, sekali-sekali aku disipat. Tiga kali aku dipalu ngena batang kayu. Sekali aku ditukuk ngena batu. Tiga kali ditabanka kapal karam, lalu sekali aku rarat sehari semalam ba tasik. Aku seruran bejalai, nyau deka bebadi ba sungai laban perumpak, laban orang ke ari bansa aku empu, lalu aku bansa bukai, nyau deka bebadi dalam negeri, nyau deka bebadi di menua puang, ba tasik, nyau deka bebadi ba jari pangan ti pelesu. Bebendar bekereja sereta merinsa, suah semalam-malam enda tinduk laban sereta aus, suah nadai pemakai sereta chelap enggau telanyai. Menyadi dalam Kristus, peratika manah-manah. Nya mai ke enda nyudi sipat ditipu orang kitai meratika tu tadi. Amen. Nya meh orang ke dipilih Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Baka sehari tu kitai ngerejaka pengawa Tuhan tua enda tau mayuh jaku. Nama utai ku aku menyadi dalam Kristus. Anang tua bekomplain enggai kitai danu Tuhan. Ukai reti nya Tuhan nulak nuan, ukai reti nya Tuhan nganu nuan, ukai reti nya Tuhan begedika nuan. Tu endang udah di dalam jaku iya. Digaga aja meh nya meh pengidup orang Kristian ti ngerejaka pengawa Tuhan. Agi ingat Jezebel munuh orang ti ngerejaka pengawa Tuhan. Jezebel. Amen. Ahab laki iya orang ti ngembuan Tuhan tang udah dibelit Jezebel nyembah petara bukai. Reti kitai nemu kitai cherita nya. Nya meh kena ngereja ke pengawa Tuhan. Orang ke dipilih Tuhan pun lintang pukang lari abih kena bunuh Jezebel. Tang ukai reti nya kitai kalah enda. Tang kingat ke. Penusah ti ditapi kitai lebuh kitai ngerejaka pengawa Tuhan nya enda telaban ke pengaga ti datai ila. Ti datai dudi ila. Amen. Laban kitai tu bela belumba magang kitai tu. Sapa datai ba adan diberi mahkota ti meruan belama iya. Iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Nuan ngembuan nama baru. Nuan ngembuan tempat baru, nuan ngembuan tubuh ti baru. Enda ulih ditinggang penyakit. Nya meh dikumbai ku selalu pengerai ti total, pengerai ti endang sigi amat amat dikeraika lebuh nuan diangkatka Tuhan, dikangauka Tuhan, idup begulai enggau Tuhan. Nuan nadai nyabak agi. Pemedis enda ulih ngelaban nuan. Amen. Mereti kitai. Nyadi ditu kita ulih meratika penusah ti ditapi Paul tu tadi. Au. Laban Jesus nadai kala madah senang aja ngereja pengawa aku. Tua berasai senang laban ne bisi enggau tua. Amat aku setuju. Tang taja pan pia aja peratika enggau menyadi dalam Kristus. Ukai semina Paul aja. Bisi sekeda nya ti tu meratika Stephen mati ditukuk ngena batu. Enda ibuh agi John Pembaptis nya dipumpur pala. Mayuh agi baka ku madah tadi Jezebel munuh orang ke dipilih Tuhan. Amen. Uji tu meratika Samson nya tadi orang ti kering tang ditipu. Au ditipu laban kekuatan iya bisi bebuat tang iya ditipu. Iya alah laban indu nya. Amen. Iya alah laban indu nya. Kitai nemu pengawa sitan tu iya ulih. Kiba kanan iya. Enda siang hari ku ngereja ke nuan, malam aku ngereja ke nuan, ku iya. Mereti kitai. Nyadi pengawa enda putus. Sagi masa ditetapka Tuhan nya bedau abis, pengawa aku sigi bedau putus. Pia mega nuan. Sagi nyawa tu seput tu empai dichabut Tuhan, kereja ke pengawa Tuhan. Ti nuan ka nyabak, nyabak meh. Ti nuan ka nama nya ti nuan ka madah ke diri empu tu nya tu nya sada ati nuan ngagai Tuhan, padah meh silakan. Laban enggau nya aja meh kitai ulih aaa nama nya begaul enggau Tuhan ngasai ke bekeni gaya pengawa Tuhan kitai ulih besampi semua Tuhan nunjuk ke chara. Nyadi tuah ditu sedang membangunkan hubungan tuah enggau Tuhan. Amen. Makin nuan rapat enggau iya, nuan makin ngelala iya. Laban kitai tu dipilih nyadi anak iya sereta bekereja ke ke iya. Lebuh pemendar bekereja orang deka begede. Begede kitai ti anak Tuhan nyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enda tau enda teguh, nuan enda tau enda tegap dalam Tuhan. Amen. Nyadi nuan enda tau enda bisi strategi tauka rancangan-rancangan kena tuan napi tau kena tuan napi ke nama nya napi penusah. Au napi penguji pemerinsa lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan. Nyadi bekeni keh. Bekeni kitai terus ngerejaka pengawa Tuhan dalam pemerinsa au. Ngerejaka pengawa Tuhan dalam pemerinsa. Ketegal pemendar ti datai ari Tuhan. Bekeni. Nemu satu, lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan dalam pemerinsa, nuan enda tau bechiping. Nama reti nya? Enda tau menduakan ati Tuhan. Baka ni nuan ka ngerejaka pengawa Tuhan ti nuan bechiping? Baka ni nuan ka ngetanka diri empu, ka defend diri empu sedangkan nuan ngereja pengenyai? Enggai nyadi menyadi dalam Kristus. Amen. Anang bechiping enti nuan ka lalu terus ngerejaka pengawa Tuhan dalam penusah. Anang anang ka nipu diri empu kitai. Anang baka Farisi. Farisi semua abis ba kening iya firman Tuhan magang-magang. Sekali nama ngengkahka beban ba orang bukai. Reti nya gaya aja, mulut aja, jako aja ke manah tang ati nya udah jai. Nya mih ko kitai kuah aja ke mayuh isi nadai. Anang meli iya ke nya. Amen. Kuah aja ke bisi. Kuah aja ke mayuh neh. Baka ka mansau kuah nya. Engkurak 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 kuah aja ke mayuh. Isi iya nadai. Keni ke nya nadai reti nya anang meli ti ke bansa nya. Menyadi dalam Kristus nya tuan enda tau enda tau bechiping. Nama kebuah ji peratika Judas Judas Iskariot, Judas nyual Jesus ngena 30 duit singkap pirak laban iya bechiping ngelama tu iya enggau Jesus. Udah nya penyemun kudus nya iya alu mangkung pala Jesus. Nama reti nya? Iya ngelaban Jesus. Iya nerima pemeri ari Sitan. Iya nerima perintah ari Sitan. Kami ka ngiga Jesus. Dini kami ulih nemu Jesus? Nama ku Judas Iskariot? Iya deka madah. Lalu kami deka meri kita 30 duit singkap pirak. Ketegal ka nyual Jesus aja. 30 duit singkap pirak menyadi dalam Kristus. Amen. Ji perati ke bab Matthew bab 26 ayat 23 datai ke 3 bab 26 ayat 23 datai ke 25. Disaut iya, orang ke nyepuh ke ruti ke dalam mangkuk nyereta aku, nya meh orang ke deka nyual aku. Anak mensia endang deka mati munyi ti disebut dalam Bup Kudus. Tang naka meh penusah orang ke nyual Anak Mensia, Judas Iskariot. Au, Judas Iskariot. Manah agi enti iya enda ada. Reti kitai. Judas ke nyual iya lalu bejaku, Ukai aku ti ku nuan pengajar? Disaut Jesus, Nuan empu udah madahka diri. Amen. Jitu meratika dia. Nya meh bechiping semina ngerusak diri empu aja. Nuan bechiping, nuan semina ngukum diri empu aja. Ukai Tuhan ka ngukum nuan. Nuan minta diukum Tuhan. Ke nya reti iya. Nya Tuhan nya bechiping. Reti bechiping ti lebih dalam agi lebuh nuan ngembuan utai bukai selain ari Tuhan Jesus. Ati nuan enda tau nak ngembuan siku aja. Tang lebuh nuan ngembuan dua, nuan bechiping. Nuan ngembuan Jesus aja dalam ati, tang lebuh nuan ngangkatka bini, ngangkatka laki, ngangkatka apai indai, ngangkatka anak-anak tu nemu satu ari Jesus, nuan bechiping. Lebuh nuan ngangkatka harta tengkira nuan, duit nuan, ngelui ari Jesus, nuan bechiping. Mereti kitai. Lebuh nuan hormat, tuju hormat nuan nya lain. Nuan ngelebih agi tang Jesus diberi nuan nemu dua, nuan bechiping. Nya reti iya tadi. Nyadi ditu Judas Iskariot semina ngemedis kediri empu aja. Amen. Nya alai tuan enda tau enda betuai ke Tuhan. Nemu dua, tuan enda tau enda, enda tau enda takut ke Tuhan. Laban lebuh kitai takut ke Tuhan, kitai deka ngembuan penemu ti dalam. Bisi kebuah tuan takut. Tuan enda ulih takut ngapa enti tuan enda ngelala iya. Baka ni tu ka ka munuh ular deh. Baka ni tu ka munuh kala jengking ti enda tua merati ke manah manah dini penegal kala jengking dia, dini pengelemi kala jengking nya. Au tu nemu tu nemu mantu iya iya deka ngeluar ke racun sama baka ular au iya mantu ular tedung tu besa tu. Tua nemu baka ni ka ngelaban utai nya. Nya tua berani. Amen. Nya alai, tua ngembuan penemu ti dalam pasal Jesus. Takut ke Tuhan. Jaku dalam Jaku dalam bab satu ayat tujuh. Nangika Tuhan nya pan penemu. Orang ke beli ngeleseka penemu dalam lalu enggai belajar. Pia mega tu ulih meratika Masmur bab 23 ayat 4. Taja pan aku bejalai nengah darung ke lemayang pemati, aku enda takut laban nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun. Menyadi dalam Kristus, pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun. Reti nya, aku lebih rindu ke jaku nuan. Aku enda tau nak angkun ke jaku nuan. Tang dini pengangkun nuan diatu? Di manakah hartamu berada? Di manakah hartamu berada, di situlah hatimu. Bereti kitai agi ingat jaku Tuhan nya. Enti harta nuan Tuhan, tentu nuan angkun ke Tuhan Jesus. Nuan angkun ke pengawa iya. Lalu Tuhan atau enda memusatkan fikiran tu ngagai iya. Bereti kitai. Nyadi ba ditu, pemalu tungkat nuan ngasuh aku likun. Laban Tuhan semampai enggau orang ti percaya. Tuhan enda ulih dilimitka enggau masa, Tuhan enda ulih dilimitka enggau tempat. Laban ti baka nya, tusah laban nya. Nyadi kitai nemu Tuhan tu dini-dini endur. Au. Iya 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 lebih ari masa iya empu, iya lebih ari tempat iya empu. Indah enti tu besampi ku orang pan nengah telefon pan sida deka gerai. Enda tau ragu-ragu. Enda tau kakang ati enggau pengawa Tuhan. Baru nuan meda pengawa ajih Tuhan. Nyadi Tuhan meh nyadika senyata dikena ngelaban akal sitan. Nya Tuhan enda tau enda selalu meda jaku Tuhan, macha jaku Tuhan, belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Kitai ulih meratika nya ba Masmur. Siang enggau malam ku iya nuan enda tau enda bejalai ba dalam jaku iya nya reti nya awak ke Tuhan ba atas kitai merintah kitai nya ke manah agi. Nombor tiga iya nya nyembah enggau muji Jesus. Kitai nemu Paul enggau Silas kena jil ketegal nama muru antu ba indu siko. Ketegal nya aja sida enda bulih penguntung Paul enggau Silas Paul orang ti jai. tang dilepaska Tuhan. Paul sebedau nama iya Paul menyadi dalam Kristus nama iya Saul. Au udah nya tadi nama iya nyadi Paul lalu iya bejalai ngerejaka pengawa Tuhan betemu enggau Silas. Amen. Nyadi seduai iya bejalai ngerejaka pengawa Tuhan baka ku madah tadi lalu seduai iya tetemu ke indu siko ti nemu nujum. Lalu dalam nama Jesus seduai muru antu nya, muru roh ti jai nya ngambi badu mempengaruhi indu nya agi. Puji Tuhan dilepaska lalu duai iya kena jil, lalu duai iya kena sipat. Kena jil kaki duai iya lalu kena tanchang. Au naka nama nya ba tempat jil ti paling dalam tu seduai iya. Seduai iya maya malam muji enggau nyembah Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Nuan muji Tuhan, nyembah Tuhan ukai ketegal nuan bisi duit. Nyembah Tuhan, muji Tuhan ukai ketegal ati nuan nyamai sehari tu nuan udah kena tiket. Au nuan udah bisi anak enam sepuluh. Au bini nuan bajik laki nuan nya kerja manah ujung bulan terima belasan ribu, 20 ribu, 30 ribu. Ukai. Kitai nyembah Tuhan, enggau muji Tuhan laban kitai ngelala sapa Tuhan, ketegal sapa Tuhan. Au ukai ketegal utai pemisi tuan empu baru tuan angkat. Enti tuan enda sakit, tuan enda ngiga Tuhan laban tuan sakit tuan ngiga Tuhan meh. Betul. Nya runding dunya. Sapa jampat Tuhan enda meri ku pengerai enggau sitan ga ku. Sitan laju agi meri ku pengerai. Mutus runding diri empu. Ukai kitai enda ulih nagang. Pemutus runding diri empu. Roh Kudus bekerja. Dan tiap pengawa ti digaga nuan tentu bisi risiko iya empu. Nama kebuah? Tindakan nuan, sikap nuan nunjukka pengawa ti dikereja nuan. Mereti kitai. Pemutus runding nya nunjukka nama utai dibalas orang nya ngagai nuan. Kingat keh prinsip Tuhan. Selalu kingat dalam pengidup kitai. Laban kitai tu baka ke nama nya nanam deh. Ti nuan nanam utai ke jai besai ila buah ke jai nya mempa nuan. Ti buah ke jai nya bisi ulat telan aja kunyah aja. Tang lebuh nuan nanam utai ke manah, utai ke manah nya mempu nuan. Amen. Bereti kitai menyadi dalam Kristus laban Tuhan enda ulih ditipu, laban Tuhan enda ulih dikemelika kitai. Amat meh Tuhan nya pengasih. Kingat, Iya sigi enda membiarkan diri Iya alah laban orang bukai. Ingat, Iya Tuhan kitai. Iya Maha Adil. Kereja Rasul bab 16. Kereja Rasul bab 16 ayat 24 datai 25. Lebuh jejaga rumah jil nya udah nerima atur nya, iya lalu nutup seduai iya dalam bilik jil ti dalam amat, lalu nganchin kaki seduai iya ngena kanchin kayu. Kira ba urung tengah malam, Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Tuhan, ukai ketegal keadaan, ukai ketegal penyamai nuan. Au, tang ketegal tu nemu sapa Jesus lalu iya nama utai patut aaa ti diterima Tuhan Jesus kitai. Iya berhak nerima semua utai kitai semua nemu nya. Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Allah Taala lalu orang orang jil ti bukai mendingka seduai iya maya nya. Ingat, tetap muji Tuhan. Kingat ke lebuh Job ngerejaka pengawa Tuhan, kingat ke nama penusah dek aaa Nuntung Job, anak iya mati magang, utai tupi iya mati magang, semua utai ke misi iya nyau magang. Nyentuk aku selalu bekena ke Job tu. Au ngambi kitai nemu, bini iya nyumpah Job lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan sereta mati deh. Aa dia udah mandang ka ari jako aja kitai nemu orang nya bekeni menyadi dalam Kristus. Pengawa jai enda tau enda mandang ke empu jai lalu pengawa ti manah enda tau enda mandang ke diri empu iya manah. Tetap muji Tuhan sereta beterima kasih laban Tuhan bisi kuasa ngambi lalu Tuhan bisi kuasa ngambi menyadi dalam Kristus dalam pengawa nuan ngereja ke pengawa Tuhan baik tusah tau kena menyadi dalam Kristus kingat. Kitai tu sama-sama bejalai ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Tetap besampi, tetap teguh, tetap macha ke jaku Tuhan, titih ke aja laban enti nya ti keka Tuhan iya deka nyelamatka tua. Amen. Tuhan enda membiarkan nuan tu tadi nama nya baka orang buta abih ti gama-gama mesti nya enda. Aku meri nuan satu persatu. Nuan enda tau nak begetu, nuan enda tau nak bekenya. Reti nya siti proses datai sampai uhh penatai kedua kali ila mereti kitai. Nya mih nuan enggau aku berega ba mata Tuhan. Nya mih tua enda tau enda ji kitai meratika baju aku iya nya satu pengarap, satu ati enggau. satu penemu iya nya ba surat pasal kereja rasul ba empat ayat 32. Mesti ka satu tuju satu runding. Laban tuan atau enda ditukar ke nya reti iya nyerah diri empu tuan nesal diri empu au nesal ati nesal ke diri empu udah ngereja ke pengawa jai nyerah ke diri empu tu nya reti iya. Iya nya runding tua enda tau enda ditukar tua. Amen. Kingat nya dalam Kristus lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan tetap besampi ngagai Roh Kudus. Jesus kitai Tuhan kitai. Lalu iya enda ngelebu ke nuan. Laban nya pengawa iya. Iya ke diatu, pertanyaan ke diatu, nuan udah besedia ke enda? Bisi ke enda nuan ngereja ke pengawa Tuhan? Ti nuan enda ngereja ke pengawa Tuhan, nuan enda nemu nama utai ke disebut ku tu. Udah nuan ngereja ke pengawa Tuhan baru nuan nemu eh kemari orang bisi bejaku masa tu, bisi bejaku baka nya. Tentu au laban sitan deka begedi ke nuan. Sitan Iya chukup tusah ati lebuh kitai nemu perintah Tuhan, nemu perintah Allah Taala terus ngerejaka pengawa Iya. Iya deka nyerang kitai berbagai-bagai chara menyadi dalam Kristus. Nyadi nyadi orang ke kena ngelala Tuhan nya udah ba baruh iya. Laban orang nya kual-kual aja deh agi-agi ditanchang. Enti nitih ke iya udah dilepaska tang Tuhan enda tau enda meri kitai peluang lalu enda tau enda meri kitai mutus runding iya nya nuan atau enda milih sama ada nitihka aku ataupun nitihka sitan. Nya tepangai ba siko-siko kitai mutus runding kitai empu. Amen. Tuhan merekatka kitai. Terima kasih. Tuhan deka menyertai kitai semua kelebih agi dalam ngerejaka pengawa Tuhan. Amen. Betemu baru kitai. Shalom.